сәлем аға, амансыз? Сәлем, жақсы жақсы амансың. Мен рахат қой таныдыңыз ба? Вишніңізді қосып алып, өзіңізден әлгі бір әннің жағдайын сұраған. Қай кезде де? Осы қыстық демалыста бір ән шығардым ғой, сосын өзіңізді іздедім ғой. Самұрық әпеке вишніңізді маған жолдап берген. Жұбау қылады екенсің ғой сенде. Жақсы жақсы. Рахмет. Ауыл қайдан болды? Менің ауылым Баркөл қазақ автономиялы ауданынан. Атым Рахат Бейбітханқызы. Жақсы жақсы. Өнерің үстем болсын. Сәлем жақсы. Қош келдің. Мынау жақсы болды ғой, бәрімен жүздесіп әңгімелесіп отыратын. Мына кісілер сізбен пике қыл деп еді, мен пике қылатын адам. Дауысың естілмей кетті, жақсы. Әсілі көңіл қылмағандықтан сияқты. Сіз естілмей ма? Мен немене жолдамайтынмын. Әгі армия істеп деймін сізді. Бәсе кеге жоқ болып қаптыр дауыс. Жақсы жақсы. Иә, содан мақұл аға, онда мақұл. Ой, рахмет рахмет. Сізге мен бір ән арнап қояйын. Өзіңіз ән арнаңыз. Жәңгіректе бір жарыстап түскен едім, сосын осы мені қолдап отырған тыңдап отырған тыңдармандар бірақ жабылып отырып маған көмектесіп сол жарыстан жеңіп берді маған. Сосын енді осы қолдаушы ой сайрап жарайды жарайды, рахмет рахмет. Орындап берейін деп жатырмын.